Amaibi lai haunudo mamit mana sen oisenduna khongkaptu launa thangli hairaga mayum phawbadang yaurabadi khanduna masilda laitin fataba inaraktana ba haidana laisun khara shonduna mayum tamna laglami ashomna numit khara nimasu haujinkri tomsaw amadi ningthiamsu makhoigi yum ingkholgi machi amada mafam saba yaga ama yengladuna laisang masa masana ba haidana thabak suba miyoi amani mukkauduna chem saba su haurami laisnagi haksangsu nongma nongmagi khara khara fagalaktuna thabai inkhang tauba phisu bi sama sungamlakli nongma numit amani makhora thoibado thabak halakpa khasik thengkhiduna yasanmukwagi mamsilakpana suhan khrido mamlaba lairakadda magi cycle humber do thaudna mayum tamna laklami cycle do sum thaurakpana makhoigi yumgi konthong fawdi yoksilakli thoiba mahak mayum halakpadadi mayamagi imungi mi isik sikna sekmok fawba laudana lairami nahan makhaidi mahakna thabak halakpa khudingda mayambu oiriba tom chaudo mangolda famduna hangsik langduna hek lairambani adubu ngasidi lairamdri thoiba magi cycle do mangol mathakpe inkhattuna thamli aduga imungda sanglaga thabak suda setluba khongrau firol do hongtoklaga mareng banda phadi masama yanduna mukthoragli makhong mukuttu hana hamtoklagi khanduna jorita famda lairiba isingpun achawdugi manakta sangsili aduga makhong mukuttu hamba hori makhong mukut chamna samna thoiba thamoinungda tuminna khanjarai pharabasu phatrabasu tasause maraibak phadana masani pa ma yaudana mamau nupiga phangkhri aigidi sa suamada yahodi nipi sungantana laikidri on thokpagi laibak haibaduni aigi laibakse tanja sida magi tungda kanagumma ma fatchat kibagumna mamiya masat kibado hep ugaurido thoiba masadu swai lawi khoning taklambadagi non thana ma masadu fat non khalaklaga matung onthoktuna koyeng yeng adu kana shu laibadi uramdi madudagi thoiba masilda tapna solai karinoni hausigidoba aigi wakhal narane oirinida hausikpu kana oidorino pungba kaya takraba sanone saksu thongdri khongkhut hambasi loisilageda haidana isingduna jom jom makhongdo chamthoklami tanja sida amuk magi hek sumang masida hauriba haino pambidugi masado nonglakpogumna hairakpogum makhol thongna lenglaklami thoiba haino pambi masado adumna lenglakpaduda munne hek yengselori adubu karisu laibadi uramdi matamduda thoiba haino pambiduda mahagi nupi rituna Thouri yanduna siraga lairamba phibamdo magi mitmangda khango uraklami thoiba ningsinglubada masado akiba ma phawraklami haino phanbi aduda hannenglamdana thona yangna mahaksu imungda sangkhri matamnadi asum thengselai ahing nongyai oiraka matamduda laisnadi mikap thoklaktuna pak tum thau haiba yadredo nakaldi hipliba mapuroibada haifit amuk yeng asumngi hang yeta amuk on oida amuk yawonduna sumlai mamito mikap ama fawba uithau haibadi yadri laisna masama thanda khanjai karino ngasi asibo misi uitharu haibasu yadri basibo tanjaduda makhoi maningi pukhri nakalda hawriba haino pambidudagi maguna na hinana sitha dana khongbagi makholado muktaragi laisnadu hanadagi tumthau haiba yaramdabadudagi mamin amuk hena singatkri masilda su tapna sonjarai magushi amuk na hinana khongakleni aina kharaga tumba yadri ngisida tanja sida imungda nupi ama thamoi sungna kappagi khonjela muktaragami asumna nipina kapagi khonjel tabasi yum masira ngasina ahanbani laisnado nipi ama kapagi khonjel tarakpaduda hiplambadagi tapna hawgalakli manado thangattuna tarakliba khonjendo karo maikaidagino haidana tumina sumtari
Adubu kaplamba khonjeldo amuk tumina laikri. Ngaihak lairaga makhoi kagi lamyaiduda mi ama tung satkibagi samilama fanglaklam. Madudagi laisna masada akiba amata fauda karino yengi kalladuna pamungdagi tapna kumtharagli. Aduga makhoigi mayai ka oiriba lamyaiduda lakduna akoibado koyeng hektamang yeng. Adubu kanashu laibagi samildi panglamti. Kanashu laitrabaduda laisna makhoigi kada amuk sanglagi kanduna khongkap amani thangbaga magi tungda wangtrang wangba mamiyama sauna magi mamangna mayek sengna mamiyama taraklam. Laisna mamaidu matung fat onthoktu yengi adubu mamidu maikuwai kayoi lamyai ka adugi faklangda thekliba ningthiamgi mamagi photo duda sungshin kibagumna mahagi mamita urami. Laisna tapna thekliba photo dugi manak sangsinduna mutna sum yengsili. Matamduda faklangda thekliba ningthiamgi mamagi photo dudagi hanadagi hena mayek hangsing singlapagumna mami sami oiramba ningthiamgi mamagi saktamdo nokmi tauduna laisna de yenglakpagumna su tauri. Tanja dudani faklangda thekliba photo do khasik lenglakpumdo su tawi. Mapuroiba ningthem laisna gi mareng jumna thap pairi. Laisna khangprei khangna ima haidna khanglaw lawi. Mapuroiba gi mathada su sena konsinjarai. Mapuroiba ningthemna laisna bu kona hangai. Kaidore nangna mafum sida layramli bade. Aina di nangbu layramdre haidna yemba thoglakpani. Lao kada sangnana ba tawsi. Haidana makhoi kare matai manawani yu sangminaragli. Laisna kangkhaldo haidoktuna kakatkri. Aduga tapna hipthakirami. Ningthem sukaraktuna hippi. Mapuroibana hiptharpaga laisna wangang bahori. Nupa ngasidi ay wafam amata hangi. Ningthem na amukumlai. Kariwano hiptahayo. Yumsida thokhiba thaudok singdugi wari ai khangini. Matau karamna imabu laikhidabano haibado aimonda suwari adu libiyuba. Ningthem swara asangamo khondoi aduga tapna paukhum pirai. Aisu wafamse khangba kuidri. Matam kuinadagi kurato namadi aigi babana wafamse aimonda lotchenduna lakpo oiramle. Wari se nangna taningli hairabanina. Ngasidi ay nafamda lithuklagi. Matamdo aina sahi ama hairakadaba tha ani ahum khakta ngairaka matamdani. Aduga imana babada luhonglakpana sahi ani hairaka matamni haidana aingonda takpi. Aibu pokpa imado aikhoi baba amadi imung manunggi miyoi amatta ningai sangdanaba khana sainaba amatta su leiti. Maram sungai leitana aikhoi maningi haino pambi asida masa mathanta Thouri yanduna sisarami hai. Madugi matung aikhoi khuraton amuk idon chaga luhongki hai. Laibak thibadagi khuraton di mamitta macha amata uba fangamti. Aigi imana laikhidabadugum chap manana idom sasu luhonglakpa sahi ani hairakpaga masa mathanta Thouri yanduna sisaki hai. Babaga khuraton ganasu akang ai kaya tanaduna masigi matangda hanglami hai. Adabu akang ai amaibi kayana nakhoigi tungi saro suroda thaudoksi adumak thokani. Masidagi ngak thoknaba pambai leiroi hairamlaga makhoi su layong khangdana naraga adumak ikui-kuidana hektamak siki hai. Maramasina amaibi amattana aikhoi sagai asida laitin khoirambiu haibi yakhidi. Kari maramgi damak aikhoi sagai sida makha tana ngasi phauba thaudoksi thoklibano haibagi maramdo ngasi su amaibi amadi khuraton pabana su khangba ngamdri hai. Madugi matung ngasi aina nangbo amuk luhongduna sagai sida nangbo tilalli. Thokhiba thaudoksi ngasigum sap manana hairiba sahi matang asi yaurakpada awana taba haurakibase. Wafamasi aina nafamda hana mangsauna na khanghalamdi haidana nang aibudi warauгanu ko laisna. Mapuroibana ningamdana wari singdo tamlakpada.
Laisna adu mapuroibabu thiamjin wahai oina yang khumdori. Ai karisu khandeda. Nasumlangi damag awa nungai pumba saruk yarurage khandana laklibani. Aina karigi nangbu warauruino. Matam pumnamakta aikhoi seksina lairaga loireda. Ima laihawnu nasu aikhoi gi mateng soidana panglakanida. Asumna makhoi ani ahing adu wari saduna lairi. Ahing mamayoi silakpadagi taubu hina araba mafamdagi sithadana khongbagi makhona maikai marido pungnin nilli. Ningthem tapna makha tari. Matamse ahing mamay haibadu oirakli. Tumdana nongan ba haibadu oirani. Mikap ama tumthaba yabra yengsi haidana makhoi anido oiron tawdana uitakri. Nongalamdagi manglan amadagi laisnana manglak natuna lairibado amamba maragaduda laisna wana khoirau lawi. Karino na khoina aibu tattana awaba piriba aigi irau karino. Masakti amata uda amamba maragaduda akiba fanglaba khonjel singna khekna nokli. Kangoda amamba maragadudagi tairaba Thouri kongo yamana laisnagi mangak samduda huksinduna makauri saramdu lagatkiba. Laisna makhong makhut pitring kauduna wana khangli. Ngasai makai saudana khonjel tamak nuklamba khonjel singado mayek singba saktam awamanga loina duna laisnagi mamangda thoglakduna lemlakli. Thawai ahumdugi manakta ningthiamgi apopiri togi thawai dusu yauri. Makhoi ahum masina noklaga asumna laisnada hairi. Numit asini aikhoina khaurang na ngairakpa. Ngasidi nangi thawai bu lauduna aikhoigi irakta nangbu sutilhalagani. Nangi matam loire aikhoigi tung ilaklo. Haiduna thawai ahumdu sangduna laisnabu punana batawrami. Laisna wana sor honduna lauri. Ai saloi, aigi matam wali, ai sakhiroi, ai di taibang mini, nakoigi narakta tinma yaroi. Haidana, kanna, makut makhung tinmuna lauri. Mahakna lauri bado taibang paurakduna, ningthem daha sangsilakduna, laisna bu hawdok pirai. Laisna, kaidoragi nangbo, si mito amukta pango. Laisna, mamit kang panglakduna, fug hawgalai. Mahang hawalaga matamdadi nong pungan ngantuna layamli. Hausik ni haki mamangi thokhiba thodok singdo manglani haiba mahak bab darami. Madagi mahaksu hawgatuna masin maya siyengna nabagidamakta tuminna mapalda thokri. Ayuki sak ising toklaba matamni. Tomsaudi thabak amalay haidana sak tokpaga thokri. Ningthiam hoigi inkoldo yamna songsili haidana laisna makhuda thangjaw ma paiduna napi haidok lugani haidana inkol matoldo da sankri aduga maporoiba ningthiamna ensang napi thana bani haidana phaidom naina yokpak adu tawduna semli tanja sida laisna napi foina makhuda karigomba ma thengnarami laisna hauriba napi singdo makhuna sitnana Iko ko makai foidalan. Aduga hausik mahakna thengnakibado karino haidana makhutna laibaktuda kotuna yingi. Tanja sida ipom naiba nungsitki sauma masu laisna tamna kanna sisilaklami. Laisna masilda tapna solai. Karino nungsisidia. Laibak na nungsida karino mayauriba sibu. Thouri natranya. Singba sungamde. Onthok na sukan kreda. Masidi itantana pukpa sungamdri. Nupa kauraga amukta yenghandrabadi yararoi. Kalladuna pamlambadagi fuk hawalaklaga laibak tauriba mapuroibabu tana naba haidana kauri. Nupa asomda amukta lao masida karigomba ama laire itantana singba sungamdre. Khara thuna laklo haidana mapuroibabu kauri. Ningthiam supan thaba tawda makhuna pairamba yopakto thangamduna paraplai magi nupigi manakta mapuroibana yauksilakpaduda laisna makhut thintuna taklai tu
Masigi sininipa, masibu Thouri natro. Ningthem su pham thaduna makhuna haifet maduna yingi. Aduga hairi, Thouri ninipia. Ai singduna amukta lokthokhi. Hairaduna ningthem Thouri matek to kanna singduna lokthoknaba hotnai. Adubu ngamdri. Matam kuina sangna liduna leirakpa siena kansinduna khasiktang phawba masi lengba phawba ngamdri. Madudagi upai leitraduna ningthem phuk haugalai. Aduga mahakna leibak taurambagi nakalda leiriba yotpaktuda yenglaga hairi. Nupia, kanaroi masiri yotpaksina tawkhairaga oini yengasi. Haiduna yotpakto parap laururi. Aduga ningthem su jaga adubu yotpak aduna tauba horaklam. Khangahudi ngaihaki mamangda nongmadola tia thakta laisil nongphai thangdana mayek sengna tarang thoklambadusu numit adusu karomdagi haisilakliba khangdaba amuba laisilgi mapai amana atia pumba pungkuk upsinkre. Liri silamba malan mahaksu akibagi saumamaga loinana mafamduda ulugurungduna sisilakpagumnasu tawi. Matawsida laisnana hairi. Nupa, karino atihasidi pumamamsinkre. Nugsisisu ontongna kanna silakli. Tawrakliba matawse afabagi khudamni natre. Lao, laibakto tawrurano posaksi karigumba amadi oire. Mapuroiban ningthem amukumai. Nipia, karisu tawroida. Masi karino haibadi yengasi. Ayengi, haidana laibakto asum tawrami. Akiba fangna mamsilakliba nong hawadusu kakpa lawasu hawrakli. Ningthem laibakto asum tawduna yotpaktuna laibak ado khogalakpada kori. Ngainungduda tairaba Thouri kongoi ama yauduna lairamlibado. Madu ubada ningthemna hai, nupi masi Thouri kongoi makni. Matau karamna yauramliba sano mafamsida lairamliba sano. Kanani inkolsida kari maramgi phunglamlibano. Laisna Thouri kongoi du ubada masada yamna hainadaba ihullama fawraduna matin thui haiduna sitpa horagi. Aduga masada sadongduna lairamba panthoibi imagi mihullado kamgakpugum mawong amada tawrakli. Laisna mamit anido siena uisankri. Makhut anido makhwangda namduna leplaga magi nipada hairi. Hai taibang Thawai oiribawo. Nakhoina thengnariba posakto asamba posak nati. Yamna thuna mai thadokduna manghallo. Natrabadi imungsigi mioi pumba loina Thawai manglagani. Yamna thuna posak adubo manghallo. Hairamlaga laisna ado masa thak tiklaga mapuroibada hairi. Nipa ayak sangsi yamna numaiti. Karino matawre. Yamna hainadaba lahing manamna isase ay kok yamna ngawre. Ningthem magi ni pida tapna hairi. Laisna nang mafumasidagi amukta thokro chalo. Nakangi paigomsida horiba langtrai matolda ani ohom heklaga sasiluchu. Ay thuna laklagi. Haidana hairam. Laisna do mafumaduda laibada masado pungnam namsinmaduda kantaba tawda makhongdo thangduna lakli. Ngkholduda horiba langtrai matol ani ohomdo thatlaga mangona ngihak pamthai. Aduga makhuna pairiba langtrai matol sasilami. Asomduna ningthem Thouri konggoido makhutna tapna lokhatli. Aduga nakalda puthokduna thammi. Masado su imungda parap sangaktuna saksangda lairiba kerosene botoldo tapai. Duga nakalda lairamba maikhet amaga paiduna thudayangna thokri. Laisnadi ado mangolduda famlaga masada kanglake tawriba mihulladubu phathajaduna lairami. Ningthemna tawriba thabaktuda thoina mahakni maikon siluwa tawrudri. Ningthem inkol matolduda mahakna thengarakpa Thouri konggoidu mai thananaba kanna semsai. Thouri konggoidugi mathakta mahakna purakliba kerosene jaro Thouri adu luppa makai hekta haisili. Aduga pairiba maikhetuna suduna mai thagi tawrami. Adubu kari matau kaubagi maidudi karisu sao haiba yadri. Ningthem ingangakli. Adubu masu mapukningda mahakna di ngamallaroi khanduna nakalda tariba sing masa singado ningthina tasin khomsili.
aduga singdugi mathakta Thouri konggoidubu thamli aduga ningthem haifet machilda solei hantak mukti saktaba ngamra yengi haidana bottle du da yauriba kerosene pulapta loinamak hekta chorosoro haisele aduga singdu mai thaba horami makhadagi singdu grong grong mai sakpa horakli tanja sida akan manungsit ka loinana mangduna leiramma nong adusu akhak arauga loinaduna shabu kanna mai mit khangdaba makai hekta haitharai grong grong saklama mairi adusu adumak muthatkare nong du so masung kan silakna ningthiam su sotladuna kanararoi khanduna masu thuna yangna ingkholdagi mangol tamna sensilai ningthiam na mangol hek yaurpaga akiba phangna silamba nungsin akhak arawa loinana taramba nong du su saplepri Thouri ba matau sida ningthiam ngakpana kham thenglabani makoina thengnarariba posak asi achamba amadi natri haibasi makoisu khanglami laisnana mapuroibada sumna hairi nupa kanararoi posak asi mafam chaba ma yenglaga thamlasi ngasigidi yararoi horen paba halaklaga ningthina wari sarasi haksangsu iru mai thajanaba tobiro hairamduna imungda sangkre asumna ningthem ingkhol ma tholda amuk laklaga Thouri konggoido hanugumna makoina thengakhiba mafam aduda amuk phumjinduna thamlami aduga masu iru mai thajanaba haidana lai mapa tomsauna thabak halakpaga wafam pumba tamladuna lirami wari pumba tarama matungda tomsauna mukhairi ashuk koiba matamse masigi thawdoga sigumna thengnarakte masigi asina ahanbani aikoi seksinna laisigo ai pause nangi khura tonda amukta tamlukhigi hairamduna thokre tomsau thoibagi mayumda paudo tamlugi haidana lakpani adu manauni pa thoibadi thabak suba satkibana yumduda leiramdri aduna mahaksu mayumda halaktuna leiramni numidangi sak ising toklaba matamni thengsilaklaba phauba manauni pa thoiba halaktabaduda tomsaudi thawai wana mangkholda famna ngaiduna leirami phungkai muk leiraba matungda thoibadu hairi tawduna magi cycle du induna konthongdagi sangai madu ubada tomsau mathwai warambadu khachik wakhal yangse thuna mangoldagi kumlaktuna manauni pa thoibagi manakta changaktuna hairi karino thoiba ngasidi asuk thenglakliba hai karino na sagado hairi nangbu hidaka pasilak-libra thabak wana sururagane hidak amuk thaksilabadi na sagado amata yararoi nangbo thoiba magi cycle do mangonde inkhatlaga hairi suri taphamduda ngek launi hekta phamthai aduga marol du iphai na hairi tasau aigi punsi se hingbada kanadraba punsi haibadani aigini haibada isagi imisi khak natana kanabu lairibagene tasawgidi farabasu fatrabasu nacha namabu faudi lairi aigidi kadai haidana pangdaba amugumna kablai tomsaudu manauduna adumna hairakpaduda masu mathwai nungai sharamdi toklo makha taraklaganu haidana manaugi mapukning thiamjinbirami tanjaduda laisnasu makuda sak luka mapairaduna ningthiamga punna lai makura tongi yumduda aduga ningthiamna hairi khuraton ngasidi khuraton thabak halakpa thengbaduda khuratongi sak sarukse aikhoida punna haptuna thonglabani haiduna laisnagi makhutagi sak lukto lauduna makhurada birai aduga wado amuk makha tarai thabak halakpagi su waram lagani sakse saringai sida khara chathokpiraga pothanaba tawiro khuraton thoibasu nokmi tawduna khumai anthokna nungsi khreda aigi isa imause hoi khuraton su sananaba tawragi haidana ningthiamna pirakliba saklukto lawi laisna mako bokta mukon chanduna hairi babagi saruksu thiduna thamlamlabani sathokpiru lao hairamduna ningthiamga makhoi anisu yumlomda satkre
ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ. ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯁ, ꯃꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ. ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ, ꯃꯝꯂꯒ ꯃꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ 5 ꯑꯃꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯠ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯪꯈꯠꯂꯤ. ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯀꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯏꯟꯕꯤ, ꯄꯨꯉꯧ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ. ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯨꯡꯑꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯗꯨꯡ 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 ꯈꯣꯡꯀꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯄꯠꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯇꯍꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯁꯤ
하이바득이 토이박이 학상대 야리바 토리도 탕 깍탔더나 학상 아두고 록타람이 아두가 망고라 피 앙아오바마나 곱신으로 탐람이 ngay haki matung kulsigi miyoi pumba ningtiam na pau sien badagi mayum da haksang adubu mathaw mangam pangthok na ba haidna mateng pang balaklam thawlok sigi matangda ahal khara na mataw karam na tawkhiba no onthok na wakhal thelida haidna nungaitna son basu yauri tomso su thawlok sida mahak masamak su karima da khangudri haidna ningam dana ahal singadu da pau tamlam asumna laikai miyam sangduna punna thoibagi haksangdubu pokloikri nongmani su hausinkri adubu ningthiamgi imungdasu ngasi ngarangsi ka hena mathi phungba akiba samil piba horaklami hanadi laisna mathandada aki akhangi samil se phangalambani adubu hausikti tomsaw amani ningthiam makhoi su yauna aki akhang nangba horaklami ahingi matamda mapai bango tomsaw soron parol lonba lamyai da mathanda koisa satpa asigumba mataw si toina tawraklami aduga ningthiam su ahingda mahaki apoki mamana mabu kaure haidna tatna sonba su yausilakli mataw sida laisnadi mathwai yamna warami kanararoi khanduna wakhallama tawri nomagi numit amani ayuk nganna laisna ngantana hogatuna thabak pumba sitnana loisinduna lairi ngai haki matung makubok tomsaw su hogalakli makubok hogalaktuna thoglakpaduda laisna tapna wangang lai ngasidi thabak amata namawga punna salusi aikhoi hausik asumna kayam koina wana laikhiba yagadorige tambanga manati laibak thiba numita imung sida thokhaningdaba thawdok thoklakpasu ai wakhal yamna munna khallaba matungda wafamse bazida hawdok sabani koire ima amaibi le hawnudo yum sida amuk lakhigani hairamlaga nongmata su lakhidri magi manakta ngasi nasani paga ai khoi punna amukta salusi bazizu iru maitha janaba tawbiruro namawni ising sanduna thamjaram labani ai nasani pada pausi amukta haijaruki hairamduna imungda sankri tomsaw sumaduna faragani khanduna maninglomda machin maya senena bachathirami ningthiam su laisnana wafamadu hairabada hoi haidna yari asum tawna makhoi ahumdo amaibi lai haunugi mayum mai kai panglaklami adubu makhoina amaibi lai haunugi mayum yawrakpadadi amaibi lai haunu onthokpa phibam amada lairamli layong khangna laina amana naduna haugat kangkat pangamda famungduda famsenaduna lairamli matawadu ubada makhoi ahumdo asuki matik thamoi kaiba haibada oire laisna tapna amaibi lai haunuda kaurai ima nasai khoi lakliye nasa khoibo masa khangbidrabro ima na nongma ai khoida lakhini hairamlaga imadi adumak lakhidre wai kharado haibagloibaga laisna inkholu da fangkiba potlamdugi matangdasu pumnamak tamduna liram ai khoi imungse hausik onthokpa phibam amada lai nacha singna tawba yaba ngathokpa yaba pambai khajikta takpiyo haisagi haidana ai khoi imagi manakta laksabani amai bi lai haunudo tapna machildo lenduna hairi aibu amukta ngaktuna phamung sida phamallu haidana yamna sona hairaklam adumna amai bi lai haununa hairakpaduda mahakpu seba tawduna lairamlibi nupi masa anido parap sangsilaklaga lai haunubu ningthina ngaduna mafam chana phamallami aduga sumna hairi adudi abo aikhoi abokna thaknanaba hidak amukta semlukhige hairamduna thokri maibi lai haunudo makhoi ahumda yenglaga wa ngangba haurai aishu nakhoida amuktadi yaurugi haidana khalambani adubu adumak ngamkhidre nongma aina nakhoida laklamba nimittuda aina yum hankibagi lambida ithanda khudi thisanduna akutpa komamada putharami
Numitudagi aigi khongkhut isa pumbase amatta lengbu otpa yadana layong khangna lairaklibase thabam manga haisilakle. Aina nahan nakhoigi yumduda lakpa matamda aigi haksangda karigumba ihullama phaurakki. Mafam aduda fatraba thawai khara laibagi samil aingonda phangki. Adubu wafamdo nakhoida aina kangthokidabani. Ngasi imana wafam ama haigi munna tao. Fatraba thawai singaduna tasengna paambadi laisnagi thawaini. Adubu laisnadi panthoibi imagi sawum laibana makhoina pak henjin mangamdabani. Masidagi makhoigi apahama phanglakthrabadudha nipa singi thawai oina lawwa haurakpani. Nakhoina fangliba Thouri konggoidubu puthokduna puja tawdrabadi yararoi. Thabakse amaibi amaiba amakhaktana suloisinba pak amloi. Thangnaba khulsidasu sattuna amaibi amaiba makhaidasu pauset tamluso. Nakhoida amaibi laihaununa wafamse tamluso hairi haidana hayu. Yamdrabada amaibi amaiba taret chapchana suhallo. Masing wa'labadi thawdugi kanaba karisu phangloi. Arembada amaibi amaiba singi thawai mangnana tokani. Makhoi taret chapchana surabagi tungda nakhoigi phangliba pochaktubu puthokduna puja taunanaba taho. Matamduda thawai singadubu kauduna makhoigi apamba hangaduna kari maramgidamak taibang oiriba nakhoida awaba saina piribano haidana hangjaho. Thabakse nakhoi thinthaduna pangthokpa ngamnanaba hotnau. Thabak aduna hek mai pakpaga aigi haksangsisu soinana hanagi punsida hanjalakhini. Mufam asidabu haigi haidana aina nakhoibu aigi nakta lakpa thabu manga changna wana ngairaklibani. Haidana mamitagi mapi sinthaduna paudam laklami. Amaibi laihaununa adumna hairakpadudadi makhoi ohumdo chap manana makokdo nontaduna khurumduna haijareklami. Ima Nasa ikhoy tinthaba tawdana thabaksi pangthoknaba tawseragi. Nasa singu mangol oisagi ko haidana laihaunugi makong khuyada thiengduna hairagi. Laihauno su thamoi sengna mangol pibiraklami. Isa sing nakhoina thabakdo khurau palau thangnana maipakna pangthokpa ngamba oiseroko. Nungaiba pau puduna nakhoi imagi naksida amuk halakko. Haidana nungsina haibirami. Asumna numitudagi makhoi ahumdo makhoigi khulga lonaduna tariba khulsingda chatchatuna amaiba kaya unaruduna wari singdu liduna tamlami. Kharadi wafamududa yaraktabasu yawi mamai thangdadi makhoigi wajaman mahai phangli. Makhoina thamoi sengna wajabadu ubada amaiba singna makhoigi mateng pamlage khanduna thabakdo pangthoklasi haidana ayaba piraklami. Asumna thau pangthokpada yawgadawriba amaiba makhoi tare tohana ningthiangi yumda punna sangadaba potlam sairam tawgadaba thauda numit thabana singbado kupna tanarami. Wari pumba lawga loirabada amaiba punsibana hairei. Ibiyama nakhoigi thabakse thengthabada kanaba lairaroi. Maduna hayengse thasi numisu oiri. Hayeng ahing nongyai baro chapchana tarakpa pungpham asida aikhoi thausi pangthoknaba tawrasi. Haidana wafam asi khangalami. Tomsaw amadi ningthiamsu wafamduda hoi haidana yari. Amaiba punsibana asum namuk makha tarai. Se masida sangadaba potlam sairam singdo loini iraga yaurabani. Maru oina nakhoina thengnagadaba potsak ado soidana yawhangadoribani. Maduni maru oina puja tawduna kawgadoribasi. Laisnana satkhumlai. Phani kura posakdo nasana seksinna mafam khangna mangjawrana thamjare. Phari adudi ngasigidi aikhoi amuk hanaba tawrai. Hairamduna amaiba makhoi tare haunaduna yumdudagi thokri. Asumna mathangi numit oirakduna
ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯥꯔꯣ ꯃꯈꯥꯏ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯄꯨꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯋꯥꯠꯄ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯧ ꯁꯝꯂꯤꯕ ꯅꯈꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯁꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯈꯔꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯧꯝꯇꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯇꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯩꯌꯦꯛ ꯁꯩꯗꯥꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯗꯣ ꯉꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯁꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯄꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯂꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ
Nakoy na karigino, nga si Pawa sagay sila, anjin awa may salangan libasi. Nakoy karipian da balay hayu tage. Hay na hanglak lang. Thawai humdo, amadi karisu konakti, adumak mamito kane yang dunalay. Aduga, Thawai anido di, higna kapto na hayri. Ay koy di imong sida, awa ba say ting pibat na sing na pamjadaban. Adubo, ay koy gi Thawai se mahak na pazin na thamkiba na. Ay koy sumahaki matong indo na, nga si Pawa layrakpan. Hay na kumlak lang. Amay ba punsiba dasu, masil na tap na solay. Kari hay ba? Adudi, nakoy gi Thawai si su, mahak na law ba soy din na oygani. Asum na Thawai singa wari sanaribado, makoy humdi kari sutaba nati, uba nati do. Aduna di, masimag na makoy suki na adumaktasin do na, tumin lay narami. Amay ba punsiba do, hina asawa sakam ulaklado na, Thawai do da makata na hanglai. Hayo, karigano nang na Thawai singa sibu, law ba pamliba. Hayda na, magi mamang da layriba, Thouri kongkoy do po, nakal da tamliba, tangsa wado law do na, makak pa horklam. Tang do na Thouri yado yan sino matamda, fatraba Thawai do da sayna pawbugum na, o na Thoy na, akiba konsel da lawrai. Ay hay lagi. Hayda na. Thawai do na makatarai. Ay giming, inungan bi. Ay susagay sige mauni. Ay nasagay sida atobi oy na, kilakibani. Ay gi ipuroy ba kohiring ginupi ahan lay kidraba matong, ay ba yung sida mahak na purakibani. Ay nalakpa matamda, mahakipik liba masani pa anisulay ramki. Laysa oy ringay digi hong na, amay bi oy na lay gi tawal suselaki. Sagay sida onglak pa sahi ama hayrak ka matamdagi, ay gi ipuroy ba kohiring na, ay gi lay gi tawal set pa matamda, ayit pa ating matamba horaki. Numit kudingi mahak amadi ay ningay sangdana duna tatana kana say na batawraki. Ay na sauning laduna fataba wakal kaya kanduna mahaki mafamda fataba Thawai tajin duna mabu ay na kubam nungda tamna na bahay dana taba kaya masyupang toki. Asyum na mabu ay na sangyang taw duna lakpa na say ani hayrak pa sway dani. Ahing ama ay nalay sana doon na layringay, mahak na lo na iyang doon na layramki. Matamduda ay na mahaki mafamda, tasili ba Thawai do bukaw tok lagi kando na layro na maswanki. Adubo, mahaki haksang digi Thawai do toro o hay ba kakyaki di. Madudagi ay su, Thawai do bumanga na ba hay na kalla ba layro na maswalingay. Ay na sanging tawgi hay na putok na tamliba, Thouri konggoya do na, ay gingaksa masida lahat do na, mafamado da ay Thawai taki. Madugi matong mahaksu wakal suwayra do na, mafamkang na adumak mangkri. Tung tarak pada, ay Thawai sina yung masigi ako iba, sajin sayada ko ipay do na layraki. Matamgi matong inna, lehawri ba angang aniya si susaw ba sare parak na mayong may kay palaki. Matamduda ay nakanki, sagay sida mauoy na tilak panupi kuding magluhong lagpasay ani hayrak paga, ay nasiki mamisi adugum na masama tanda Thouri yalhando na matway law gani hayda na. Ay nangay do na layki, masina ay apihin manungay ba hayba do so ayraki. Amay ba punsiba do, saw na Thawai do da makatarai. Aduk patra ba nanggi Thawai do na, nga sipaw ba, lansadra ba taybang Thawai bu lawri ba? Nga sidagi, nanggi matamloy rin. Nangbo ay na nahak na tawsaro bagi naralgi dandi, matiksa ba sirak. Norok da, nanggi Thawai bu tadno, wana sak na lilro. Aduga, maralay traba Thawai ani na koy bu na, layrey bakta ay na soy do na tagani. Hayda na, Thouri konggoya do bu makak kaktalaba tungda, grong sak na layriba, may saw do da langsin do na sa kalam. Fatraba Thawai do di, o na Thoy na say na kang do na, lao kong lamlaga, on do na laymay da tarak lami. Aduga, Thawai ani do na, atya matagda lasil nung paigum na, manil on do na pakat kirami. Asyum na,
Maijaududha Thouri kongoidu tumna mai thaduklam. Thauram pumba loirabada amaiba punsibana hairei. Yare, hauzikti karisu tauraroi. Thawai singdo ngasidagi amuk hanna nakhoida awaba saitheng piraklaroi. Haidana. Thawai singadugi wari pumba tamduna makhoi ahumdasu khangalami. Makhoi ahumsu hauzikti khangli fatraba thawaido tomchaugi mapa koirengi nupiya tombi ningthemgina mabel inunganbigi thawai ni haibado. Asumna numitudagi amaibi laihaunusu layong khangdana naramba lainadusu phakirami. Madugi matung ikui-ikuidana laisnasu amuk nauna thale pami. Tomsau ningthem amadi laisna mapukning penjaduna makhoi ahumna amaibi laihaunu yauna thau pangthokiba amaibi singbu pulap mayumda sa kauduna sakle namasilam. Amaibi singnasu laisnagi makokta nungsina nanthabiduna hairi. Ngasi haiba koro numitsidagi nada yektaba sada nauda sandoktuna afaba masik mangal thokna ing tapna marasitna yumban ngamba oijaro haidana mangol pibirami. Matang asida Thawai Chabi Thouri hairiba wari asi loisinjari. Aroiba oina bikas NBS na mayambu ikokno na kurumjari.